Felicidades antes que nada a usted, presidente, este día simbólico para todos los papás de México. ¿Cuál es el mensaje que quisiera entregarles? Pues un abrazo a todos los papás, a los que están con nosotros y a los que se nos adelantaron. Un abrazo fraterno, cariñoso y que lo disfrutemos con nuestros hijos, con nuestros familiares el día de hoy. Yo tuve la dicha de que ya me felicitó José Ramón, Gonzalo Alfonso, me falta Andrés Manuel, pero ya también me felicitó Jesús Ernesto y ya me felicitó Beatriz. Estoy de jefe, galán. Muy feliz día, presidente, muchas gracias. Felicidades. ¿Algunas palabras para los papás de México? Pues ya dijo todo, solamente agregar los papás que son papás solteros, un abrazo, ha sido un gran trabajo por sacar a sus hijos adelante.